Laithangjak 28 August Salmaribo Korbuk Bukastini Salka Korbuk Govindodas Kamini Khorokcha Chakrajak Mung Sundar Mala Tripura Jora Kedik Maromui Sak Hamyabai Kobuljak Tei Sanani Thangke Satogya Kok Khaja Sogui Tongmani Abohai Koktumarokno Manui Mukumu TV Team Lukurokni Thani Kaisa Koimani Tongo Tei Sak Hamya Ngnai Chakrajak Sundar Malabo Haino Lukurokni Thani Chubachu Sanmani Tongo Tini Omohai Koktumarokno Nugui Khaganang Lukurok Bilaino Khao Nangjakha Aboni Bagai Koktuma Thumnairokni Biskango Phaiyi Chubachu Sanmani Yagulo Dal Bidal Thungrang Bodolni Adongrok Chubanani Chenkha Aboni Logi Logi Tini 31 August Koktisal Sanja Jorawo Tini Sakbai Thang Phaiyi Binije Yakchuk Sak Hamjaknai Chakrajak Sundar Malani Yago Yapharkha Khagnang Mayagnang Tei Lukurokni Jingjal Jorawo Chubanai Korbuk BHC Chairman Boromgnang Pranab Tripura Tei Bo Chubamani Logi Logi Khagnang Lukurongbo Koikha Dophano Thancha Wngwi Chubakhe Hamjaphano Jeng Hamrei Mano Hnei Thongkrong Bodolni Hintong Tongkosong Tongnai Lukurok Phano Hintong Je Mansak Jonok Isake Chubalayano Hnei Kokcharmani Puilao joto media ro hainarno khakaham tini oro Govindodas para chini yong Sundar Mala Tripura Hamjaknai khnawi haimani to bini men ko problem ke abu bukhubai je sai musanya bini mo hai abu sajo kaisa kasa kotor mangai kirma sinjang tongka তো abon সাথে সাথে চিনি বাইবিন সাজে বই সালাইমান পরে বতে সুগার পেশেন্ট প্রায় 500 বা বিনি সুগার বাড়ি যা তো হামিয়া ওংকাই বিনি সুগার আবত তো হামকাংকাই জিবি রহন লাঙ্গি বনো ট্রিটমেন্ট খাইনানি আবনো जों সালাইকা তো আবন বাদেব যেহেতু বড় নিনু খুংসুক যাইয়া আং যত চিনি সারা ত্রিপুরানি সায়াফনো অন্তত চিনি Korbuk Sub Division Tongnai Maya Ganang Khagana Rono Bono Koksa Khoni Rifuno Abototo Je Biti Sadrofono Bin Treatment Bagai Ba Bin Nukung Sorina Bagai Bin Puslab Kaisa Hamtaya Sa Mental Type Muzak Sengkhana Kaukra To Joto Jara Phai Subarnai Rono Bang Bekti Kotongai Hambai Ruo Tai Jara Subaya Rono Bo Koksa Khoni Fono Bono Subana Bagai Nongni Median Trofoite Kobogo Tam keseng jara जों Tripura samaya ganang khaganang hone ang bisas khayo to nung khoksa ke asa khayo mohai rugi hamui phene hne age be song mohai jon khoksa khong nei ruoi o Korbuk Sub Division जों hamriti khaja to asa khayo jotto khaganang ta kissa yak phlokke bini rugi no जों hamri manai kha khayo hambai